Chính trị msĕ si mâo mâo čang mục tiêu anŭn msĕ si čang mâo ý nghĩa hlăm tơlơi tơjuă ôh. Hlăm tơlơi tơpĭn pơklah ană hlŭn Dega drei, tơngah hlŭn ană Cộng sản Việt Nam, tơngah tơlơi anŭn ñu dua, ñu nao tơlơi boh anŭn si. Tính kơ phần kơ mục sư Aga. Mục sư Aga wĕ, ñu nao về mặt tôn giáo đôč. Ñu čang tơlơi nge, kơ tơlơi đaŏ ti krah ala dăp ñu drei pô. Dŏ anai wĕ tơdah drei phân tích ñu blông. Ñu čang sa tơlơi nge kơ tơlơi đaŏ, jing wĕ drei ƀu yuôm yơh. Bơ kơnuk kơna Yuan tơlơi wĕ, jih jang dŏ hơdip ti krah ala čar Việt Nam ñu lĕ 54 dân tộc ñu lĕ anai yơh. Ƀiădah djŏ drei phân biệt chủng tộc ôh, djŏ drei phân biệt dŏ he phải, dŏ đaŏ ôh, ƀiădah jih jang tôn giáo ñu jing sa. Ƀiădah si ngă tơlơi drei čang lač Yuan ñu mâo tơlơi nge kơ tơlơi đaŏ. Ƀiădah riêng kơ ană ƀuôn sang Dega drei pô mâo ôh tơlơi nge. Drei čang pul sang Aê Diê Dega drei pô, ƀiădah drei čang pul sang Aê Diê Yang Krist, ƀiădah drei čang pul sang Aê Diê lăn dăp ngư Dega drei độc lập. Hội thánh độc lập, ƀiădah ñu ƀu brei tơlơi nge ôh. Dŏ anai wĕ drei đòi hỏi, drei đấu tranh về mặt tôn giáo, dŏ anai wĕ ƀu mâo soh ôh. Pơ lač snăn msĕ si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, ñu pia Hội Thánh Thuần Túy, Yuan pia đi thưa về trình. Tơdah ñu brei kơ drei anŭn tơlơi tự do snăn mơ̆n anŭn, ăt Yuan mơ̆ djă anŭn, kơ anŭn. Kơ mĭn ăt kơnơ̆ng mâo tơlơi tự do mơ̆n. Tơdah Yuan djă wĕ, sĭt ih lač mâo mâo tơlơi nge ôh. Mâo mâo tơlơi nge ôh anai, tơdah Yuan djă kơ. Kơ mâo drei čang, msĕ si drei čang wĕ sa boh tổng hội riêng kơ mơnuih Dega drei pô. Hlăm tổng hội anai wĕ mâo mâo lŏ liên quan hŏng Yuan ôh. Git gai pul sang Aê Diê drei. Si ngă drei čang tơ mâo tổng hội riêng. Tơ mâo si ngă tơlơi drei yua, tơlơi phŭn hlăm hrŏm hră tơlơi Aê Diê blŭ kơ tơ mâo đôč anŭn. Ví dụ, tal sa tơ mâo tơlơi Êđê, tal dua tơlơi Jarai, tal klâo tơlơi Kơho, tơlơi Mnông, tơlơi Mnhar. Jih jang djăp djuai ana drei, drei mâo, drei pô sơăi. Drei mâo thành viên drei sơăi, phung mă bruă hlăm dŏ tổng hội anai sơăi srăng kŏ mjing tơlơi Aê Diê blŭ, jing mă tơlơi Êđê, tơlơi Mnhar, 32 čô djuai ana drei mâo tơlơi boh blŭ ñu thêm, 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 thêm. Drei čang riêng mâo lŏ mâo lŏ guôn kơnuk kơna ôh. Dah kâo čang djru bap ană ƀuôn anai ƀuôn adih čang năm đĭ ai drei mâo lŏ guôn kâo ôh. Snăn anai dŏ tơlơi ñu čang. Ƀiădah kâo tui lĕ kâo pơmĭn anŭn tui lĕ cá nhân kâo mâo tui ôh, yua dah luật quốc tế ñu lač snei, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo. Ƀiădah ñu phung cộng sản ñu lač anŭn, jih tơlơi anŭn ñu phải là bình đẳng trước pháp luật. Có nghĩa là jih jang anŭn jing mơ̆ng ñu brei đôč, tơdah ñu ƀu brei jing ai mang. Anŭn msĕ si lač anŭn trường hợp msĕ si lač anŭn ñu mâo kơ mặt chính trị, ñu mâo kơ mặt kơ ƀing anai klah lŏn čar, drei mâo lŏn čar drei pô, ih nge drei pô kơ drei mâo tơlơi nge kơ đaŏ. Tơdah đaŏ, đang đaŏ tơlơi nge đaŏ mơ̆n, mâo tơlơi nge lŏn čar ai mang. Cá nhân kâo, nhận xét cá nhân kâo. Dŏ anŭn ih lač anŭn djŏ lĕ tui si dŏ cá nhân ih, ƀu dŏ kơ dŏ lên về mặt tôn giáo đôč. Ƀu tơdah lŏn čar drei, drei mâo lŏn čar, mâo kơnuk kơna drei pô, mâo tơlơi nge drei pô, anŭn dŏ drei čang. Ih čang mjing sang Aê Diê, ih mâo čang mjing sang Aê Diê, ih čang đaŏ, mâo čang đaŏ, anŭn dŏ anŭn wĕ. Drei mâo mâo lŏ anŭn ôh, dŏ anŭn tui hlue tơlơi phiăn kơnuk kơna drei pô mtrŭn. Ƀu dŏ drei čang pul sang Aê Diê jăn, dĩ nhiên drei čang pul sang Aê Diê jăn yơh. Snăn kâo ƀuh msĕ si ñu mâo dua tlâo čô ƀơi anŭn hă. Msĕ si Aga ñu đại diện về tôn giáo, về čang tự do tôn giáo. Msĕ si Phĭt, si ñu tự do, snăn tự do ñu đòi. Ñu wĕ nhà hoạt động nhân quyền. Nhân quyền. Si Piăp. Msĕ mơ̆n. Pơi mơčăm. Ñu wĕ, ñu mă bruă kơ djuai ana drei. Laih anŭn wĕ. Ñu mă bruă djuai ana drei laih anŭn wĕ truh mông drei wĕ. Dŏ các hội nghị arăng tơ mâo hội nghị điêt truh hội nghị prŏng ih ƀu tham gia sơăi. Tơ mâo arăng ƀing wĕ, djŏ drei laĭ arăng ƀing wĕ tui theo. Ñu pia thŭn. Tơ mâo thŭn anai arăng ƀing wĕ liên quan về mặt tôn giáo. Drei wĕ drei có quyền drei tham dự về mặt tôn giáo. Tơdah drei năm dah wĕ, arăng ƀing về mặt tôn giáo. Ƀu čang gum ƀing, ƀiădah drei năm dah wĕ dah bruă lŏn čar. Jing wĕ mâo thâo djŏ ôh dŏ chủ đề arăng. Arăng dêh hlâo kơ arăng ƀing wĕ arăng ra chủ đề laih. Về mặt tôn giáo. Arăng ƀing arăng dah prŏng anŭn drei wĕ bắt buộc phải nao lui arăng trŭn về mặt tôn giáo. Tơdah arăng ƀing klum lŏn čar. Tui si tơlơi phiăn ană mơnuih hơdip, wĭt tơlơi đaŏ, wĭt bruă lŏn čar, phải đi đôi. Phải đi đôi lĕ phải mâo mơnuih, pô anai ñu trách nhiệm tơlơi đaŏ, ñu nao tơlơi đaŏ, pô anai ñu trách nhiệm bruă kơ čar, ñu trách nhiệm bruă kơ čar. Jing sa čô pô anai ih ngă dua čô kơhual, dua čô, dua mta bruă ñu gleh. Kâo tui lĕ kâo ƀuh kâo thâo hŏ, ƀu mĭn dŏ Phĭt anai, Aga anai, Piăp anai. Msĕ si anŭn ñu mâo tơm tăn ñu có mặt, tăn anŭn či mâo Nguyễn Đình Thắng, jing msĕ si mă bruă hơget ƀing ñu, anŭn ñu mâo anăn kơ mơ̆n anŭn. Pơ mơčăm, ñu mă bruă hăng pô, lĕ pô iâu ñu. Mơ̆ dah pô mkăn sĕ si ƀơi anŭn ñu mŭt Y Duen anai. Lĕ pô mkăn, pô mkăn anŭn tại sao mơ̆ mâo kơ ƀuh ôh nao hội nghị dự ôh. Dŏ anŭn wĕ, dŏ anŭn kâo wĕ kâo ƀu thâo ôh, dŏ anŭn, dŏ trách dŏ tĭng kơ mŭt Y Duen anŭn, dŏ anŭn kâo ƀu thâo ôh. Ƀu tĭng dŏ. Sĕ kơ lĕ ai khua, sĕ wa mơčăm anŭn jing. Drei mă bruă wĕ drei mơ̆ mâo tlŏng hal ôh, ñu wĕ dĩ nhiên là quốc tế ñu thâo krao yơh drei. Djŏ drei čŏng nao ôh, ƀuh arăng ngă quốc hội, arăng ngă anôk, dŏ arăng ngă anôk quốc hội, anôk ƀing tin prŏng drei nao ñu, lĕ ƀuh mâo ôh. Ñu bleh snăk drei nao, drei nao ñu. Drei hlâo kơ arăng, hlâo kơ arăng kƀĭn lĕ arăng báo hăng drei hlâo. Thŭn anai arăng hưn, thŭn dai mơi srăng kƀĭn về mặt tôn giáo arăng hưn hlâo. Tui lui dŏ cách drei đấu tranh mơ̆, si ngă drei lĕ drei cách đấu tranh. Tơdah ñu là một nhà đấu tranh, drei ƀu ñu mâo mâo phân biệt ôh. Ñu đấu tranh kơ Việt Nam, ñu tơlơi Yuan mă lăt la, ƀuôn sang drei, tơlơi Yuan djiê drei, tơlơi Yuan krư̆ drei, mâo tơlơi djiê chung. Ñu báo cáo chung, wơ̆t anai về mặt tôn giáo jing kâo ƀuh mơ̆ng sa tôn giáo ih dŏ. Kâo tui lĕ kâo pơmĭn hŏ, sĕ si anŭn hlâo hĭn arăng čang kŏ mjing tơlơi kơ về hội nghị anŭn arăng pia anŭn hưn dah mơ̆ čang hlơi pô čang đăng ký. Ya. Snăn kâo pơmĭn chắc chắn Yuan anai snăn anai. Tại sao lĕ phung dŭm anŭn mâo đăng ký nao, đăng ký nao mŭt ôh. Tơmâo đăng ký, tơmâo đăng ký lĕ, đăng ký, arăng xét mơ̆ dih hŏ, tui mŭt, tui mŭt, arăng đăng ký. Kâo pơmĭn snăn kơ. Dŏ anŭn wĕ, quốc tế wĕ, Liên Hợp Quốc wĕ, tơmâo arăng thiết kế hội nghị lớn, prŏng, tơmâo wĕ arăng hưn dah. Si ngă arăng mâo hưn dah, tơmâo drei mâo êpul. Tơmâo sĕ si êpul, êpul sĕ si, sĕ mơčăm êpul Poland. Êpul ñu wĕ ñu dŏ Iran hlăm bruă. Ñu dŏ Iran hlăm bruă, arăng bắt buộc arăng phải mdah ñu. Êpul dŏ Efik ñu hoạt động nhân quyền, bắt buộc arăng phải mdah ñu. Êpul Aga ñu hoạt động về tôn giáo arăng phải mdah ñu. Kơ tơmâo đôč anŭn, ƀơi nao hĕ mâo nao, đó là quyền quyết định ñu. Yua dah nao kƀĭn wĕ, arăng mâo mâo brei prăk kơ drei ôh. Tự prăk drei pô, tiền túi drei pô bỏ ra, đi xe, sang dôk. Anôk drei pĭt lah, sang dôk hŏng truh kơ mơnuih phung khua ƀơi yơh. Nah, ƀiădah kâo ƀuh diñu nao ăt jăk mơ̆, si ngă jăk anai jing čang kơ arăng thâo krăl djuai ana drei hlăm tơlơi đaŏ. Snăn kâo ƀuh anŭn, tui lĕ sơlai tăn, đăng ký, tơlơi ƀơi arăng čơ hưn dah jih, hlơi pô čang nao đăng ký, msĕ si anŭn kâo ƀuh anŭn, kơpul phung mơčăm anŭn dua ñu ih, mơčun anŭn jing ñu mâo dua čô lŏ, Arôn hăng anai anŭn, dŏng Sra. Arôn, Sra, Sra. Yua anŭn ñu mâo anŭn. Snăn drei ƀuh anŭn ăt mâo tơlơi mơak mơ̆ tơlơi Đêga drei thŭn anai. Yua dah ñu mă bruă, jing ƀơi thŭn Sra ih mă bruă mbĭt ñu, hŏng dŏ wa mơčăm si si pô kăp pơlah čĕ bruă, jing pô pô. Tơlơi mơ̆ng ih rai mơ̆ng Thái Lan anai truh kơ anai, ih ƀuh, tui si arăng tổ chức dŏ nhân quyền anai, thượng đỉnh anai, sĭt si tŭm lơ̆m. Đơ kâo ƀuh kơ dơ̆ng mă kâo rai hŏ truh hĭn hă. Đơ kơ Mi wĕ kâo ƀuh wĕ ñu tổ chức dŏ thượng đỉnh nhân quyền wĕ liên quan mă dŏ về mặt tôn giáo, tổ chức kơ Mi dua blư̆ kâo ƀuh ƀuh. Kơ Thái Lan mơ̆ sa blư̆ đuč. Lĕ wĕ lŏ. Năm 2000 nè. Thŭn dih anai, 2021 à? 2020. 2019. Sa blư̆ anŭn lŏ dŏ mlan 3 dih sa blư̆ mơ̆. Về Đông Nam Á gơ̆, về mặt tôn giáo gơ̆ đuč. Pơ mơ̆ng anŭn ih nao hội nghị anŏ tơ Thái Lan mơ̆ng anŭn thŭn anŭn, ăt về tôn giáo mơ̆? Jing wĕ ñu wơ̆t tôn giáo mơ̆, ƀiădah kâo mdah wĕ, kâo mdah jih, tơlơi kơ arăng mă lŏn ala, tơlơi arăng krư̆ tal, tơlơi ƀuôn sang drei djiê, drei hưn mdah yơh. Ƀiădah anŭn anŏ kơ pia đấu tranh đôč ih. Čang pô msĕ jơ̆n pia đứng ra čang brei anŭn, sa čô mơnuih dih anŭn, ngă kŏ mjing kơ pô lĕ, đứng dŏ kơ tơ̆ng pô anŭn msĕ si, đa pi mô anŭn, khua mơčăm anŭn, kơnơ̆ng Mi dih, kơnơ̆ng mă phung mơčăm mă Thái Lâu dih phung khua sơkơt ih. Kơnơ̆ng mă hing Đêga dih lĕ, mơ̆n hĭ. Hăm ih, hăm ih ñuăl ih. Hăm ñuăl djai laih anŭn, jing sơkơt arăng lĕ han, hăm ñuăl mơ̆, lŏ. Han, ană han tâo ñu lah, ană. Sơkơt kơ wĕ kăn djŏ kơ tâo kơ mơ̆, tơ si ană rông lĕ ñu mâo ai tiê khăp čang kơ ƀuôn sang. Kơ ai khua rai sơkơt, ai khua rai sơkơt gam jing, ai khua rai hăm ñuăl jing ñu nao răm, jing lĕ la rai kơ anai Đêga rai, čang kơ pla čar tâo. Snăn yua rai jing ñu pô lăn pô čar. Snăn anai lĕ, lŏ anŭn anai tơ si ai khua rai hăm ñuăl. Hăm ñuăl djai laih anŭn anai truh kơ ai khua rai sơkơt ti thŭn 2019 tháng 11 ñu jăm lĕ kơ ƀuh. Ñu čih pơ mạng. Ƀiădah mơ̆ mơ̆ lŏ sŏ ayŏng adơi drei đa dŏ pơ Thái, đa dŏ ƀuôn sang, đa dŏ kơ dih anŭn. Kơ čang hmang nao dŏ bruă ai sơkơt. Msĕ si phŭn dô anŭn, tổng thống Mi ngă bruă lŏ lŏ. Msĕ si anŭn, Obama. Obama gao lĕ pă thŭn laih anŭn, Donald Trump. Donald Trump gao laih anŭn, anai Joe Biden. Tơdah yua mơ̆ đăn mă bruă mơ̆ drơi anăn nao mơ̆ Donald Trump, dưi mơ̆ Donald Trump mă bruă drơi. Sĭt thâo lŏ dưi. Tơdah drơi wĕ, drơi jing wĕ dŏ tơlơi mơnuih ƀôn sang drơi wĕ, tơlơi thâo ƀuh ñu mơdê mơdê. Kơ thâo hmâo đôč tơlơi thâo ƀuh ñu mơdê mơdê. Ƀiădah tơdah drơi wĕ drơi jing sa čô mơnuih khăp kơ ƀôn sang drơi, kơ lŏn čar drơi, ƀiădah ñu tơlơi krŭ drơi ñu hmâo từng giai đoạn. Si ngă tơlơi ñu hmâo từng giai đoạn. Dơ̆ng mơ̆ng gơ̆ ơi khua ƀuh mơñuăl kơ dơ̆ng mơ̆ng 58 hŏ truh 75 gơ̆ djai laih. Gơ̆ lĕ bao nhiêu ký bản báo cáo, gơ̆ tố cáo, thời dŏ Việt Nam Cộng Hòa thì quốc tế gơ̆ hmâo čih laih. Dơ̆ng mơ̆ng năm 75 hŏ truh 92 laih pul krŭ Đêga rơ̆ng rĭt lăm lĕ ñu hmâo čih hră mơar, ñu tố cáo čih. Dơ̆ng mơ̆ng 92 hŏ truh năm 2000 hŏ truh 2016. Ñu hmâo sĕ sĕ ơi khua Sơrkơt ñu pơala kơ djuai ania Đêga, laih ñu tố cáo čih. Bơ drơi, ră anai hin wĕ ñu djai laih. Drơi dŏ čang nanao bruă ñu djai anai yơh, srăng phim tlaih drơi mơ̆ hmâo ôh, drơi tŭ drơi pô mă. Drơi pô lŏ tui mă tơlơi soh cộng sản, kơ yua dah ñu ngă kơ drơi mơ̆ hmâo mơdai. Ñu hmâo lu dră êlan, sĕ sĭ hin wĕ kơ dŏ tŭk lăng, ñu čih drơi kơ Arab Saudi, ñu čih drơi čar anai čar adih. Bơ drơi tŭ guôn nao Sơrkơt, bơ Sơrkơt djai laih, laih srăng lŏ nao phim tlaih phung anŭn. Sĭt sĭt ngă lăm phung ƀơ Mi dih ñu mơ̆ ngă sĭt anai hŏ. Tui si sĕ si Trần Đại Quang djai anai. Một thời gian Trần Đại Quang djai laih anai thầy Nguyễn Phú Trọng hă, ngă chủ tịch hă. Sĭt ngă Sơrkơt djai laih mơ̆ hmâo pơm kăn ñu thầy mă bruă. Anŭn ñu mă bruă kơ mơ̆ hmâo hệ thống ƀôn anăk Đêga drơi ƀơ Mi dih. Tŭ kơ pul anai pul ƀiădah mơ̆ pơm jing sa. Anai kơ mơ̆ phung cộng sản Việt Nam ñu laĭ sĭt anai. Ƀu mă ñu laĭ tơ phung khua Đêga drơi anai mơ̆ tlâo tơ čô đôč. Sơrkơt, mơ̆ Sơrkơt laih anŭn dŏ mă anai mă čar hă. Mơ̆, mơsĕ si ih laĭ kơ anai anŭn, dŏ Thanh Ban laĭ anŭn. Wa ñu mơ̆ng dŏ čar, anai dŏ čar laĭ kơ anai. Thụy Điển. Thụy Điển, čang nao văn phòng, nao lăng văn phòng Đêga drơi ƀu ƀuh, anai sĭt anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Sĭt tơ jing ah sĭt. Thầy mơ̆ văn phòng. Tơ ih pô anai pơm kăn thầy. Anŭn mơ̆ laĭ tơ anai thầy brơi mă bruă kơ laih anŭn Sơrkơt kơ tlôn anŭn, sĕ si laih anŭn, ană Sơrkơt laih anŭn ñu, ih kơ sa anŭn. Thom, Jonathan. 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 Lĕ Thom. Anŭn mơ̆ hing lĕ Thom, lĕ Thom, lĕ djai mơ̆, yang Thom kơ pap mơ̆. Anŭn anŭn Jonathan anŭn. Sĭt tơdah mă bruă, ñu kết nối sĭt anŭn ñu pia anŭn tơdah mă thời vua kơ yơh, thời anai, thời anai, thời rơpia, thời bầu. Thời bầu anŭn tơ ngă tơ. Tui si ih nhận định ih mĭn tơ anŭn sĭt ngă. Dŏ anai wĕ tui si kâo ƀuh kâo pô hă. Pơtlang wĕ kăn gum mơ̆ dŏ sĭt anŭn yơh. Sĭt ngă tơlơi mơ̆ gum. Dŏ gum mrô sa wĕ quốc tế mơ̆ ƀu yơh. Gum sĕ si ơi khua Sơrkơt anŭn laih ƀôn sang Đêga drơi gŭ ur ngă la kreo thŭn 2001, bắt đầu 2004, kơ 2003 anŭn chấp nhận ñu ñu yơh, ƀu yơh, anŭn ñu ñu yơh, hŏng truh kơ ñu hmâo ñu, hŏng truh kơ NPO.